Ayuk wngthung, ayuk wngthung. YTF ayuk wngthung. Ayuk wngthung, ayuk wngthung. YTF ayuk wngthung. Ayuk wngthung, ayuk wngthung. Are. IPFT BJP phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Kwbangma budol khabai khukbai lamsogo. Tipra Motha ayuk wngthung. Tipra Motha ayuk wngthung. Tipra Motha ayuk wngthung. Oi, bwskang kondi. Kwbangma budolni Bubagrani Tipra Motha phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Kwbangma budolni Tipra Motha phainai takhuk bukhukrokno khabai khukbai lamsogo. Kwbangma budolni Tipra Motha phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Kwbangma budolni Tipra Motha phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Hambai, hambai, hambai. Tini Ompi block ni under o Twichakma kami o kaisa joining program. O joining program o BJP, IPFT, CPM bodol yakarwi chini Bubagrani thansa ni mari o phaiwi gwdal phaikha. Chini total 55 family, 164 voters chwng bai tini Bubagrani thansa ni mari o phaisukmani mani bagwi je phainai rokno bebakno no chini khakchangma tei hambai yapharo Tipra Mothani wngwi. Tei tabukbo jara jara phaiya tongkho, borokno bo chwng koinai nongni channel ni bisingtwi, chwng Bubagrano logi rithai chini paithakni je choba chini Bubagrani bisingtwi no chini Tiprasa dopharok mwthangjaknai. Hai kheno, hai hinwi no chwng uansugwi chwng Bubagrani logi o tabuk tongo, norok bo jotono phaibaidi. Kei chwng tini o jaga o program o je lukurok chwng bai gwdal phaikhe borokno bo chwng koinai bongni jara jara friend rok tongkho, attiyo sojon tongkho, borokno bo borok tei waisa koiwi chwng bai baksa phaina bagwi koijao. Chini dara tongo, dara tongo, thaisa ba thaini. Obo chimi Ompi ni Twichakma kami ya, sara Tripura no tabo Bubagrani bodolo borok phailaimani jak nanglai tongo. Obo hai kheno tele, khana bo haino tongo, Rupini para o Chompok Nogor o hai kheno 200-250 poribar ni lukurok phai join khai phainai chini Tipra Mothani lok. Khana haino hai tei kaisa tongo Roisabari o. Obo hai kheno tabo sara Tripura jak nanglaijak. Kok hwnkhe khe thansa bahai khe wngwi man. Chwng tabukbo kwcharo IPFT khai tongnai, CMP khai tongnai, tei BJP khai tongnai chini Tiprasa rokno jora tongkho chwng kha sinani, jora tongkho chwng bujilainani, Bubagrano kaisa obo hai chini langmano phiyoknai, chini jwngjalno phiyoknai, chini hasteni Tiprasa rokno phiyoknai. Bono songwi chini choba se teibo bwswk thansani kwrak khe choba khaiman, aboni bagwi se chwng tabok thuya chaya jotono, jotono chini leader rok chwng tabok o thansa khlaina thang thani o. Abo haino Bubagra bo haino thuya chaya. Kaje tini phainai rok 55 family ni 164 voter rokno chwng kha kaham bai lamsogo. Teibo norok jara nugwi tongnai chini o koktwma rokno norok nogo nogo thangdi, bujokdi, jora tei kwrwi kha. 2026 ni bisingo chwng hani bwsarokno mwthang maya khe chwng kwmanai, nwng kwmanai, ang kwmanai, chwng jotono kwmanai. Aboni bagwino Bubagra ayuk lokthun, chini Greater Tipraland tei Tipraland ni choba ayuk lokthun, chwng obono jesa khe phano achieve ma khainai, jotono hambai.